sari kaham joto tiprasa takuk tai bukuk songno belai ke kha khamjak aboni bisingo khoroksa takuk bo kok samani khanawi belai keno dukho nangjak tan bageng ke tiprasa ni bisingo omti ke ngi tongkhangkai belai keno selengma singsa tai omai ke jodi ngi tongkhangkai belai keno chaya bo ekdom chini rai dao abo ekdom chaya ang hamjago I love you tipra hoda ang belai ke hamjago tipra hoda no chajago but tini takuk khoroksa bini bumungkai golden jomatia bo je bo tam kok saka bini kok rob ekdum belai keno serious kai viral njak ang abo puila no khanari nai abo no norok khanadi line no tongdi oi ta de zotona ang permission no mo sakane order da di poro tera line bile na o killa division zoto da di ang sawo da di last kok sawo da di asum sawo terpa unit ni terpa division ni primary ni simra makok zoton da di pare ang sawo da di pare line ang sawo da di pare mo ani order si da di pare mo ka sakane order zoto da di lamure sebab tama mo sare thangai ne de zoto killa ni zoto respond de thangai ne de tama mo songi rok sare thai badla thai de mo songlai ba sa paisa de lai de mo songlai sare ang golden jomate pasang a ungai ni rok tama mo sok sare zoto na ora primary was de tomai zoto na sare tabok na sare respond khai zoto na je hate to phono ko paisa ki ronai phari ani loge bo tama honi ro respond ode zoto na he koi fiu dadi phari yang thai bangla di hadi oro kwaro joton malai nei oro singling hama bai pitra bazar hama malai nei joton amara bangali bai bai sintabok dadi di joton phari pitra bazar malai nei sintabok ang pitra bazar phai dong ani bai bai phani a sepat ma okat to nai nei kan nai nei hambai norok khnaiman khna takuk golden jomatia botam saka but ang ke bono chaya sana muchung ya je sanai bono ang chaya sanai khoroksa jodi chaya khai tongkhang kai pura borok to chaya khaiya ang accept khai abo norok no clear khai kaisa kok sanai ang uskang bo live khaijak aro bang sajak ang kuno party khaiya but ang thanchano simi hamjago chini borok joto thanchang khangkai abode chana thancha ingya khaide chana ingkhaide cha sadi takuk golden jomatia botam saka joto phebedi sakani order saka mane sabo patal koina jomatia ang bona respect rile ang puila respect ri kok samne tabuk respect rile tan bangke boje samung kheman abo belai kheno chaya tam saka sakani order datui phedi rile nei saubai rile nei nu jomatia boti prasa deborma riang koloi chung jotono tiprasa ble tan bagai chung nanglai na nangba chung thansa kai samung kai kang kai chung abose joton je kaham ang te kaisa kok sanam chungo ang jomatia hodana hamjago I love you ang ani bukhabai ke hamjago jomatia hodano hamjago ang khoroksani bagai joto jomatia no kok ti saka kok je saka a kogya tini bini a record bini a viral video no nugui belai kina pura dukho nangjak kha khamjak an bagi ang koyo jotono obo o je video nugnai ba je khananai rok norok bo samani kongno tuyui norok bokhaw kunu dukhota nangdi ang golden jomatiano o kok kacharo nung ani bumong je facebook o tongmani abono ani bumong orjun nono ang challenge khayo golden jomatia nung jodi man khangkai nung phaidi ani ang full address sanai ani address Kumarghat police station bo Kumarghat no nung a jaga phaidi ani mobile number nung suidi kuno problem kre takho golden jomatia nung ke bono tana nangya ke bono nung bunani nangya ke bono kuno khena nangya chung joto tipra chache but nung jodi asuk motogoi tongkhang kai nung phaidi
ang bono address saka ani address Kumarghato thana bo Kumarghat nung ani mobile number na de 9862472161 nung aro call khaidi nung sabo tui phine abo to nin morji nung jodi ana sagai nung saichung phaidi ang saichung phano phainai